Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Buka nkhani. Nkhani yonja kuti akuti inu mwanena kuti zafeteleza otsika mtengo wa fonsawo nkanthu. Simukunziwa. Tukumvetsani bwino kapena sana kumvetsani bwino? Andimvesa bwino. Akumvetsani bwino kwambiri ndi. Zafeteleza otsika mtengo MCP dalonjeze. Ndine kuli chonchi. MCP sinalonjezepo feteleza wa 4,950 waja. MCP never promised that. Koma Tonsi Alliance led by MCP 2019 tabwerezani pamenepo ndifuna kuti tikumvetseni bwino mwaticha 2019 mu manifesto ya Malawi Congress Party munalibe za feteleza ochipa, koma mu manifesto ya UTM zinalimo. Nditamva ineyo monga munthu amene ndapatapo pesa feteleza ndapita kwa Azerbaijan ku factory ya feteleza, Kazakhstan, Iran, Benin facility ku Dubai, China, ndayenderako makampani opanga feteleza. Palibe kumene ungapeze feteleza mtengo umene uja. Mnadabwa kwambiri. Koma ine nangoti ayi funa nzathu ndo takamuka ali njira zawo. Nditi tapangano alliance tinafunsana kuti ayi izizi muzaona sokolo munomo muzazindikira bwino pasogolo tikadusa tisakuza ndochita. Ndiyeno talowa mboma anafunzira nzathu kuti kodi nkhani imeneyi tipanga banja kuti ayi zinali ndale zimene zakopa anthu kumene kuja. Kukopa zinalija? Kukopa zinali ndale kukopa anthu. Oyankhula zimene zunda? Zinachema ina yayi komano atatu ndikufunsa funso limene chifukwa ine ndinayankhula ndi a president Chakwera asanakhale president. Anachita comment pa nkhani ya feteleza otsika. Correct. So mubwera lero kunena kuti sanala Chakwera? Kunena kuti tidapanga manifesto awiri kusakaniza kuti awa ndi atipanga limodzi. Tinapanga work on trust kuti anzathuwa akukamba chilungamo ndipo nzotheka. Ndiye based on that Chakwera anachita na mpinja kuti ayi tenende limodzi. That is why panopa muone Malawi Congress Party ikupita masankho yokha kukana zitizo zimenezo. Ngati tipange alliance which is very important, very important, tipange alliance tuonikane bwino manifesto tisagwirisaneso ngati zimenezo mafuwa la moto kuti iyayi ngati muli zoti alonjeza tikuzikayikira panopo ndaphunzira tichikane tipompa popeza mkuzo ja mwana zimapoto. MCP sidakane bwanje kuti izi sitingakwanitse izi. Ine ndilangipitwanda wacha kusedi ndikuyankhula panopa zimene zinachitika time ineyoyo, and this is the truth. Nkhani ya 1 million jobs. Koma ndimafuna iyi timvetsetse bwino. MCP ngati munena kuti zidali za UTM sidanena kuti izi mudzatiyambanitsa ndi wanthu tisanene bwanji. Ndinanena kuti pa nthawi imeneyo tinafunsana mafunso ndi anzathu nena kuti ayi mtima m'malo izi nzotheka. Ndiye pachikhulupiriro kuti anzathuwa sakayikire. Those are learning curves taphunzirapo tiwachitsogolo. That's why we are coming out in the open saying this. Inu munalipo nthawi imene mukakambirana zimene 100% singakambe zokumva yayi ndikukamba zoti nazona ndekha ndithu. Funso la 1 million jobs. Awatu ndabuza 100 million jobs. 1 million 1 million jobs. Ngani ya 1 million jobs. Bine sene UTM sene. Malawi Congress Party sinakambe boza 1 million jobs. That's a fact. Koma Tonsi Alliance through manifesto orita kuno ndati mndavwa nyemba ndi mtezo pika limozi tangotenga zawo kuniza ukuteni chipitike chisogolo chimozi nkhani imeneyi. I remember ineyo Ken Kanodo Banda atapita kwanza ati kuti ndine Minister of Labor, my job is to make sure kuti anthu apeze ntchito apa ndi apa tipange bwanji. Anandoza na Kanodo Banda mtoka wafunsa ineyo kuti napita tu ineko nakuti ayi nkhamba kama anali kampeni ndale nde Chakwera aukana ndale zimenezo. That is why ani tumakunoko akuti usakawauze anthu china chilichonse kafunse zimene akufuna ngati pali zile zimene akufuna zimanifesto yathu kaziyankhule. And I took the same approach today whereby I asked the people and funse mafunso ndikamayankha ngati pali zina zoti zikayankha manifesto yathu ndiwauza Malawi kuti zikutere malinga na manifesto yathu. Kuchiteni congratulate
mukatifetereza mtengo ukilenge uzenge pa 4,950 kwacha kati bange mbuni ya izikawandikale pachichewa kuti nkulu zoja mwana zimapota daneti wa nkulu mbwe vyose hivi vyakalira wachakwera niyoye ichi pano muboma vandu okuya ntchito ma civil servants. Your Majesty, walipo 276,600, less than 300,000. Kulongola kuti boma likulemba landu ntchito cha kweni boma ikuika ndondomeko kuti vandu apange bizinesi zikule valembe vandu ntchito. The government creates a conducive environment for businesses to grow so that people can be employed. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.